Silaturahmi di tiap wilayah. Kita kemarin ke sono, dia main kemari, dia tahu kampung-kampung dan budaya zaman dulu begitu. Dia kenal sama orang.